Roztomilí wyrządzę wam, jako się pisało, co się robiło od Łucyje do Wilije. Uże wam tutaj co się o tym prawił, ale dziś wam rzeknę jeszcze coś innego. Jak macie radzi to moi wyrządzani, to mi dejcie palec do wyrchu, a subskrybujcie pyty mój kanał. Kiejsi hańdowni, jak ludzie chcieli wiedzieć, jaki będzie czas na przyszły rok, to pisali, jako je za oknem na każdy dzień od Łucyje do Wilije. Potem iny se gazda poczytali, że baj w lutym będzie zima, a w sierpniu będzie hyc. Nie trzeba było ani telewizora, bo każda gaździno wiedziała do przodku, jeśli ziemnioki będą latoś szumne, a wiela będzie siana. Hanka też latoś miała narychtowany stary kajet, co w nim chciała coś i o czasie na każdy miesiąc pofifrać. Jednak o tydzień temu strzaskała se bryle, a bez nich nic nie poradziła, z bliska nic uwidzieć. Po nowe bryle miała przyjść dziepro po nowym roku. Tuż pytała swojego chłopa, co by i pisał, jaki je czas od Łucyje do Wilije. Prawiła mu, że to je ganz einfachowe. Styknie się dziwać przez cały dzień, jako je na polu, jeśli padze deszcz, śnieg, jeśli je wiatr, lebo mróz. Józef jednako miał moc roboty, a nie miał czasu fifrać jakieś głupoty, jeszcze przez 12 dni. Tuż ale baba go pięknie pytała, a nie chciał robić krawalu, tuż wziął kajet do masztale, a chynął go do taszki, co wisiała na wrotach. Na Łucyje było szpatnie, ale ani się żadnemu nie chciało wylazować na pole. Józef pół dnia przesiedział we stodole, bo sprawował maszynę do siocio, co by na jor miał czym robić. Kajet dał Stazikowi, co już dawno nic nie pisał, bo okulory się mu strzaskały 20 roków temu, a potem mu baba kupiła telewizor, tuż się do niego dziwał, jageny miał czas. Dał mu za to pisanie pół litra śliwowice, a Stazik byli radzi jak fazol. Starka Zofia, jego baba, rada sztrykowała, a heklowała, a i bez bryli, bo oczy miała dobre. Poradzi jeszcze, a i gazetę poczytać, choć porę razy ją miała obróconą z wyrchu na dół. Starzyk wiedział, że sum nic nie napisze, choć wiedział, jako je na polu. Tuż popytał babę, co by przez tych 12 dni mu tam coś ich mało wiela nafifrała. Obiecał jej, że będzie fest pod blachą hajcową, bo przeca ona się moc nie ruszała, a dekami się furt przykrywała. Tuż starka fifrali. Eny ją noga fest pobolowała, tuż nigdzie z chałupy nie wylazowała. Eny dycki w połednie się dziwała przez zamazane okno, jaki na polu je czas. A okno miała fest zamazane, bo go Haneczka miała umyć, ale furt nie miała czasu. A z tego, że to okno było zamazane, to starka gans nie widziała, jako je na polu, tuż jak padał deszcz, to się jej zdało, że padze śnieg, a jej zima. A jak było fest zima, to się jej zdało, że na polu je ciepło, bo Stazik pod blachą hajcową, iny co by nie zmarzła, a zapisowała ten czas, jaki je za oknem. We Wilije starka dali kajet Stazikowi, a Stazik Józefowi. Józef go dał Hance, a ona była fest rada, bo przeca te razy będzie wiedzieć, jaki będzie czas na ten przyszły rok. Tuż ale przyszedł styczeń, co miał być ze śniegiem, a tukej eny kapkę posuło. W lutym miało być zima, a tukej ją słonko po licu łechce. Marzec jest deszczem, a miało być śniega pożyć. W kwietniu słońce grzeje, je hyc, a miał być mróz. W moju sucho ani kapkę deszcza. Tukaj trzeba wołki ciągnąć, ziemnioki sadzić, a miało kapkę popadać. Następne miesiące to samo. Hanka się nasrała, nadała Józefowi, bo przeca miał wszystko to popisać, ale ziemnioki urosły same szumne becoki. Obilo było kupa, siana a słomy pełny sumsiek. Tuż Hanka zaś na rok dała chłopu kajet, co by pisał od Łucyje do Wilije. Józef się poszkrował po głowie, zaszł ku Stazikowi, ale ten po nim już chciał 2 flaszki za to pisani. A starka Zofia po chłopie, co by więcej pod blachą hajcową. Toż kamraci sami widzicie, że lepszy sedycki spoligać na sobie, bo inakszy was to przeogromnie drogo będzie. A starce dycki lepszy okno wypucować na godni święta, bo nigdy nie wiecie, co tam kańsi w kajecie po fifrze. Roztomili, macie takie 2 obrazki po obu stronach. Jeden obrazek to jest taka pytka, co byście subskrybowali mój kanał, a drugi obrazek to jest film, co się wam można będzie podobał. Dziękuję pięknie.